20 шықәса раԥхьа, 92 шықәса рзы, нанҳәа 14 аҽны, СССР аилаҳара рхы иархәаны, жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа дара рзы ишыманшәалаз азгәаҭаны, Ельцин дызхагылаз Урыстәыла анапхгара рпозициа иақәгәыӷны, Қырҭтәыла аиҳабыра Аԥсныҟа иаарышьҭит ар, хыда ироуз абжьарала еиқәыршәаны. Ҳажәлар рзы иалагеит ҳҭоурых еиҟәышыз аибашьра. Ари аибашьра ԥышәаран аԥсуа жәлар рзы, аԥсуа милаҭ қәԥаразы. Хаҵаҵас иаԥылеит, убас иагьаиааит. Ақырҭуа политика зызкыз, ақырҭуа еибашьцәа рхаҿсахьа, аԥсуаа рзы згәахаангьы ицқьамызт, шахала Аԥсны еизыргаз Бериа ихҵәаҵәа рчарҳәарак рааӡоит иахцәажәоижьҭеи. Аха зегьы иаразнак иҟауҵарц уҽазукыр, уи иаанаго акгьы узыҟамҵеит ауп. Арҭ ажәақәа ҳара ҳаԥхьа ирҳәахьеит. Изхысҳәаауа, аибашьра тема дууп. Аибашьра аганкоуп изызку ателепроект «Аибашьра анцоз». Ҳаҷкәынцәа ашьаарҵәыра иалагылан, аха ҭынч уааԥсырагьы ирхыргаз рацәоуп. Ақырҭқәа рнапаҿы иааргаз ақыҭақәеи ақалақьқәеи, излахысуаз ақыҭақәеи рҿы хәыҷи-дуи ирхыргаз угәы раҳаҭны узазыӡырҩуам. 20 шықәса рыҩныҵҟа зажәа ззымҳәакәа, зхьаа ззымҳәакәа имҩасыз рацәоуп. Уи зегьы иҳавбоуп, иҳагхеит, ҳҭоурыхгьы иагхеит. Ҩымз рыҩныҵҟа иҭаҳҩыз аматериалқәа шәҳарбоит иахьарнахыс аԥсуа телехәаԥшраҿы. Ҳазхьымӡаз рацәоуп, аха иааидкыланы уанырзыӡырҩлак, ахҭысқәа лабҿаба избаз, ма иааигәаны издыруа, еиҭах агәра угоит. СССР анеилаҳа, хыма-ԥсыма иазхарҵаз Қырҭтәыла рыр аибашьраҿы изықәныҟәоз аԥҟаррақәа аҭынч уааԥсыра рыхьчаразы Гаагатәи Женеватәи аконвенциақәа даара ишырцәыхароу. Мрагыларатәи афронт ахәҭак ахьеилашуаз Тамшь, Тамшь аахан 36-ҩык ҭахеит. Убарҭ рахьтә 28-ҩык аибашьцәа, 32-ҩык аҭынч уааԥсыра, даҽа ԥшьҩык хабарда ибжьаӡыз. Ибџьардаз ириааиуан Шеварднаӡе хьыӡрацара Аԥсныҟа иааишьҭыз арԥарцәа. Тамшьаа гәыԥҩык ргәалашәарақәа адырраҭараҿы «Аибашьра анцоз». Сара сынхоит Тамшьаа ақыҭа Аныуаа рхәы ҳәа иахьашьҭоу. Аныуаа рхәы иазааргаз џьара иҟамлаӡеит. Аныуаа рхәы иеибгаз ҩнык ҳәа акагьы нырмыжьӡеит. Аҳәаҭраҵәҟьа нырмыжьит, зегь рблит, иқәыргеит. Зегь ҳахдырҵәеит, ҳақәырхит. Сыркын, Дранда аеропорт ашьҭахь убра ҳаргеит. Саб Хәындеи сареи. Ҳарган уи уа иаҳзааргаз, уҿала иузыҳәаӡом. Убриаҟара ҳдыргәаҟт, убриаҟара ҳарҟәаҟәеит. Сыбза убра исымырхт. Еиҳарак ҳзыхҟьоз саб Хәындагь саргьы, ақырҭуа жәла ҳамамыз, ҳақырҭқәан. Ақырҭуа жәла шәымоуп, шәақырҭқәоуп, ду аԥсуаа шәрыдкыланы, шәашьцәа шәшьуеит ҳәа. Уи ҳарҟәаҟәт, акаамеҭ ҳзааргеит, 13 мш убра ҳрыман. Ус ҳшыҟаз аплен иркит дара ақырҭқәа, убра ҳа ҳахьрымаз Дранда, аҟынтәиқәа Лабра иркит хҩыуаа. Нас рҳәеит, на обмен рҳәеит. Обмен анырҳәа, амынҭа ихәны иҟаз рзын ҳәа ҳрыԥсахит. Ҳрыԥсахын ҳааит, ахәыҷы са стәы 19 шықәса ихыҵуан, Кәыдры дҭахеит. Кәыдры дҭахеит 23 сентября. Убра дҭахеит, дааргеит ахәыҷы, даарган, дабаҳгоз, дабаҳжуаз, Чаарқыҭа убра даҳжит. Нас ианеилга, арахь дыҵхын дааҳгеит. Аӷа хәымга дануқәлалак иҟауҵои? Уахьынтәи иаауаз аауан, аха араатәиқәагьы ыҟамыз дара, местниаагьы ыҟамыз, агырқәа, ақырҭқәа, урҭ ракәын зынӡа уаҩ дызмыхәоз, ачачанцәа. Ҳа ҳакны ҳкны ҳанрымаз ҳаргон, Нови Кьынги ҳнаргеит. Убра аныҟан Мзеури алагер. Убра ҳнаргеит. Убра ҳаннарга, абар ҿыцха шәеи ҳәан, ҿыцха ҳдыриеит анышә аҟны, аҳәынҵәа аҟынтә. Ухәы уҩахарц уеихсуеит, иҳәеит, ҳиоуп. Заҟәак ҳәа, ани Нови Кьынги ачачанцәас иҟаз зегь ҳакәшеит. Ҳакәшан аҟәак ҳәа иааины иҳасуеит, шьапыла дыкшон, ажәара лапыла дыкшон, лабала дыкшон. Нас ҳдыргыланы ҳдыртәеит алақәа реиԥш, абра анынаҳалатәоуп асаба. Аддра ҳакәшан игылоуп. Нас ани иҳацыз, ҳзыхьчоз автомат кны дҳадгылан, арҭ, иҳәеит, изусҭцәоу жәдыруоу, иҳәан, изусҭцәада, иҳәан. Абри Ӡоҵениӡеуп, иҳәеит, абри Ҵеретелиуп, иҳәеит, ақырҭқәа, иҳәеит, қырҭқәоуп арҭ, иҳәеит, аԥсуаа ирыдгыланы ақырҭқәа ршьуеит рашьцәа, иҳәеит. Стәоуп сара снаԥшы-ааԥшуа, абрахь сыварахь нас иҳакәшан итәоуп, ушьҭа иусуеит, шьапыла дыкшон. Саб хәында шьапыла илеилеиҵаз абри ихаԥыцқәа зегьы ԥылон иҳәа абра аулица инанаԥсалт. Са сштәаз абрахь сыварахь ишьапы шьҭихит. Ишьапы нышьҭих, избеит ушьҭа дышсысуаз, сахьӡеит абри схы-иҿы арцәара, абри сԥынҵа данас абрахь икыдиҵеит. Ашьа гыланы ицоз ҷыр-ҷыр-ҷыр ҳәа амыхь. Кьынтыжәк сџьыба иҭан, ари ҳахьҭакыз уа ҳахьырҟәаҟәоз, акьынтыжә сыманы иҭызган, акьынтыжә ԥынҵа срыцқьеит, ашьа аангылт. Рыжәлақәа ҳәа Ҵеретели Ӡоҵениӡе анырҳәа, ааит, рҳәеит, арҭ ачачанцәа рыԥсы ҭаны реизааугеи, иҳәеит, арҭ ҳгәылацәа роуп, иҳәеит, сануаа рхәы, иҳәеит, ануаа рхәы рымдыруазар, Нови Кьынги ануаа рхәы ибжьоу, километрак бжьоуп. Ҳрымдыруаз, ирымдыруаз, ахәанаа зегьы ирдыруан. Нас аӡә даацәырҟьеит, арҭ, иҳәеит, икны иаазгаз са соуп, иҳәеит, рыԥсы ҭаны ишәысҭаӡом, иҳәеит. Нас ани ԥсахра ҳазгоз ус иҳәеит, ну, цора, чатлах, иҳәеит, какое твоё дело, иҳәеит, икны иаумгакәа уара, иҳәеит, ус ҵало, иҳәеит. Уцәаҩласны, иҳәеит, дыԥхеиҵан. Ақа ҳахәыҷқәа дрыцқьаны ҳрыманы Очамчыра ицеит аштаб аҟны, аштаб аҟны ҳахьнаргаз агенерал дәылҵит. Агенерал дәылҵын, ус дҳазҵаауеит, дҳацәажәоит, уахь зужәла иҳәан. Ешьуҭгьы симацәажәеит. Иажәа уаҳа ҳҟәаҟәаны ҳԥыххаан ҳашьҭоуп, ҳхы-иҿқәа ахьиҿу уздырӡом. Да? Ари ақырҭцәа изымдырӡои ҳәан, уара уаҵкысгьы еиӷьны идыруеит, аха иҳәаӡом, иҳәеит. Атапанча ҭиԥаан абас ҿы иҭеикит. Абаҩ дысшьуеит наҟ. Нас, иҳәеит, сыла ишәмырбан, наҟ исԥырганы ига, иҳәеит, иахьуҭаху ига наҟ. Рыманы ицан Арадунтәи, Араду ҳрыԥсахит убра, Араду ҳрыԥсахын, егьырҭ дара ртәқәагьы аносилкала иаарган убра ирырҭеит, ҳаргьы ҳрырҭан. Сара рхәы иахьа хәлаанӡа, уаха шаанӡа рхәы ҳаҿын. Сан ҭакәажә, саб иашьеиԥҳәыс, сашьцәа рҵаҩцәа гәарҭак ыҟан, урҭ зегьы еибашьуан, зегь ҳаибашьуан. Ашьҭахь уа сҭаацәа рҟан апозициа уа ианырк, уа асамолиот хыланы ҳаршьуа ҳаналага, ламиақәак раан ҳцеит. Уа снарядқәа шҳамахоз, амгьалқәа зны сыман сышнеиуаз, уара хысыбжь гомгьы ҷыв, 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 ана, қәасывҟьҟьан ицон, бара. Хаҵак дахьгылаз Спиридон ҳәа бжьааикыскит аԥсны ҭацара. Аллочка, бышгаз, бара, бышгаз, бышгаз, бара, бымбаӡо, уара исаҳауеит, аха хысбжь гаӡомеи, уара, сҳәон. Изхысҳәаауа, убриаҟара ҳгәаҟит, убриаҟара. Амлакра ҳбеит, ахьҭакра ҳбеит, саца илылымшо дҟалеит, уи лнапы дынкны, нахь дызқәыз, уи ҳаԥык ахь дызган, наҟ аимара абрахь ддәықәсҵан, иахьагьы уахагьы сааԥырымҵит, ҳаақәырмцакәан ануаа рхәы, ақырҭқәа иаарымгакәаны ҳақәымҵӡеит. Ас ҳаҟоуп, егьуп ҳшыҟаз акәымкәаны, ҽнак ҷкәынак днеит. Ух, Аллочка, иҳәеит. Иахьбасҳәогьы сҭахым, аха, иҳәеит, бара, иҳәеит, Толи дырхәын дааргеит, иҳәеит, ду. Толи дырхәит, иҳәеит, ду, аҩныҟа баала, иҳәаны, аҩныҟа Кәтол баалароуп, иҳәан, ус иҳәеит. Унан, уара ирхәоз ауаа рахь иааргонеи, сҳәеит. Тҟәарчал иааргонеи, сҳәеит, нас ирдырхәызар, сҳәеит, арахь дзаарымгеи, дыршьит уҳәар ауеи, нас сшьышьуама, схәыҷқәа еибгазаат, иара иакәым, сан ус сҳәеит. Асамосвал лауҳәа тапахәак даан рҭа, асамосвал усҟан иабааз егьи, егьи. Схәыҷы икәыбаҿы амысфан ишьҭаз абду, саргьы убрахьынтәи сааигоит уажәы. Схәыҷ рыцҳа ишәымыз, ихамыз. Ашьҭахь убри ажәак сҳәоит, асопка ргарц Бедиа иршьит, данаауаз, ишьиҵоз имаӡамызт, асапог ижьы, ҷҟьаԥ-ҷҟьаԥ ҳәа апату шьаҵаҵаны абас ианҟьо, ианҟьо, ианҟьо мацара, убыс Тҟәарчал днеит, ишьасоз аахәарҭагь смоуит. Ажәак изҭозгьы дыҟамызт. Абан сшыҟаз схәыҷы еиҭа зегь дароуп, Џьгьарда дааит еиҭа адырҩегьых. Дузынкылаӡомызт, убри аҳабаразы днеиуан, уахык даангылон, адырҩаҽны даԥырны даауан Џьгьарда. Абас, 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 ҳа схәыҷы срыцҳа, ауха ҳахьҭеит, наҟ адырҩаҽны, асамолиотқәа хәыба ажәлар шәон, аӡәгьы рхы иамеигӡеит азабаҿ. Моџьба игәаа ҳәа дыҟоуп сыҷкәын иабха, убри игәашә аԥхьа даҳжьеит ҳхәыҷы убра. Шьҭа ԥхыӡ бааԥсык збеит, мама, аҩныҟа сзышәымгои ҳәа. Ҭабаҳго, ҭабаҳго, аҩн цырак ҳамам. Атуалетҵәҟьагь гылаӡам, шьурҭа, шьурҭа акгьы ҳамаӡам, зегь абас еиҟараны убас ишьҭоуп, акызаҵәык ҳамаӡам. Ҭабаҳго, абас, абас, сашьцәа сара рыцҳа, урҭгьы ԥсит, аха. Дыҵхны дааҳгеит, аныуаархо, аҩны ҳамамызт, гәара ҳамамызт, аха авагончик ааганы, бас мацара краамҭа ҳхаҳгеит, мама. Нас убригь лзымчҳаит, сыӡӷабгьы, 40 шықәса, 39 шықәса шылхыҵуаз, уигь дыԥсит, ԥшьҩык ахәыҷқәа лҭынхеит, аԥшьҩык ахәыҷқәагь са исымоуп. Аибашьра аналагаз аҽны аҩны сыҟан. Сҭаацәа аӡәгьы дыҟаӡамызт, зхы иамыхәоз ачымазаҩцәа ҳхала ҳаҟан. Ҩымзи бжаки аҩны сыҟан, сзалҵуамызт, саԥсуахымзи, са стәала санхәыԥҳа ачымазаҩ ажәлар ақырҭцәа дыррылажьны, иашакәым илызныҟәома, дшыҟало сеидрум ҳәа салымҵит. Ус ишыҟаз хәыҷы-хәыҷы ҳалымҵыр ԥсыхәа аныҟамла аамҭазыҳәан наганы агәылара дынсыжьит. Уигьы ақырҭцәа ракәын, са сызланхоз ақырҭцәан. Уа дынсыжьит, абааԥсы, абас ауп, сааиуеит сҳәан, баҳәшьаԥа дыԥсит рҳәан, салган ауха, Џьамбул ҳәа сыҷкәын еиҵбы иԥсызи, Даҭа ҳәа Гогиа, убырҭ неин салыргеит. Уигь сахьышьҭаз ақырҭцәа рыҩны сдәылган сыргеит, сыҩны сзышьҭаӡамызт. Аҩны иакәшон. Атәыла бганы иҟан ду сахыргаз, ашьҭахь ус, Џьгьарда ҳаргеит ауха. Џьгьарда ҳахнаргаз, уа далахеит сыҷкәын, уа дыҟоуп, са сыԥшәма дыҟам, ҿаасҭа сзыҟалт, сеиҭагьежьын сеиҭааит. Сахьааиз ус акәым рҳәеит, ас ауп рҳәеит, аинаалара ҟалеит, атәыла бгеит, шәыҩныҟақәа шәааи рҳәан, усҟан еицәажәарақәа акгьы ыҟахым. Ишыҟаз акәымкәан, аҩны сшыҟаз еиҭах рҳәеит, ақырҭцәа ахысра иалагеит. Саншәа акошка сахьышьҭалаз инаган, аӷәқәа дсыргылеит, ахы убри сахьчозшәа агаӡара, нас агаӡара захьӡу убас ауп. Ари аҩны дыҟоуп анырҳәа, саадәылырган ауха, сыԥшәмагь дааит, дшааз ауха ирарҳәеит. Ҳрыманы заложникцәас ҳаргеит, мама. Ҳаргеит, аха ари ахацәа аӡә иакәын иҟаз, аԥхьаҟа дыргеит, автомат шьхәала шаасысуаз ҳбаҵарақәа арахь ҳасуан, арахь иҳасуан. Нас Кәарацхелиа хаҵак Алиоша ҳәа дыҟан, убри ҳаиқәирхеит ҳара. Иҳәеит, абарҭ шәрыцымныҟәан, абарҭ ирҳәо хашәымҵан, абарҭ ирҳәо хашәымҵан, шәалган ақырҭцәа шәрырҭоит ҳәа, абри илоуп сара сыԥсы ҭан иахьа сшоу, иаргьы дыршьит гәаҟ. Қырҭуа ҳәа дыҟан, аԥсуаа дҳадгылан, иԥҳәысгьы даԥсуан, аха дырган Кәтол дыршьит, дахьжугьы аӡәгьы издырӡом, ихабаргьы акгьы ыҟаӡам. Сыҩны кажьны са сзымцеит, ҩымзи бжаки убас салахеит, ишыҟаз акәымкәан, нас салырган. Днаҳаргеит Џьгьарда. Уа ҳахьнеиз иаҳагьы еицәаз аштаб ахьыҟаз зынӡа аҩны ааҵраҟны сықәшәеит. Уа ирхәоз зегь уа снеиуан, урҭ гәасҭон, урҭ збон. Ус ишыҟаз акәымкәан рҳәеит, шәахыҵроуп рҳәан, Отаԥ ҳаргеит. Шьапыла Џьгьарда зыркыз Отаԥ аӡы ҳшылагылаз, иаҳшәаҳҵоз ҳамамызт, иахаҳҵоз ҳамам, халаҭ заҵәык ала салҵит ԥхынран. Декабр азыҳәан акәын уа саныҟаз, ас соуит, атәыла бгеит, ҳахнаргаз рҳәеит, Отаԥ сҭаацәа рҟны сшыҟаз Адлеиа рҟны, баала рҳәеит, быҷкәын дырхәит, Гәдоуҭаҟа быргоит рҳәеит, сашьа днеит, иаан иарҳәазар акәхап, сыман дәықәлеит шьапыла, Отаԥ абаҟоу, Тҟәарчал шьапыла ҳцеит, сан рыцҳа, сашьа, сара. Ус сгәы иаанагеит, больницак ахь дыргозар, маҭәақәакгьы шьҭысхит, сахьчылымсхын, егьи сыҷкәын дыԥсын, саҳәшьа лҟны дыкҿазаап. Уи иԥсыз дабаҳгеи, шьапыла Тҟәарчал гәыԥ дган дыржит, шьапыла. Шьапыла мацара ажәлар ҳанеидлиаагьы ҳшыҟоу бдыруеит, уи ишнеиуаз акәымкәан ашҭа днықәдыргылеит дыржырц, асамолиотқәа хылт. Хылт, аха зынӡа илаҟәны ихылеит. Ианхылаз зегьы-зегьы иӡит ауаа, анышәынҭра иаҿгьы ахы ыҟаз иҭалаз дҟалеит, аӡлагара гылан уа иҭалаз дҟалеит, аҩн иҩналаз дҟалеит. Сан, сашьа, сара, сыҷкәын Амра игәы иқәыжжы, иҿы еибган, дпашәӡа дықәуп. Нас ҳгьежьны ҳанахыла, ҳаҩны ыҟамызт, ҳгәара ыҟамызт, уалаҳ ҳагьҳамаӡам, 2 шықәса ацашьапы иблны иҟаз аԥацха, амаҵурҭа, аказарма, агараж, аҩны рблит зегьы-зегьы. Изыблыз, аанда ҳзыбжьаз сышьҭахь аҷкәын иблит, сыҷкәынцәа ирықәлаз. Инаицҳауан. Қырҭуами, қырҭуам, Ҭуаԥыриа ҷкәынан, мама. Ус иарҳәан, уара абас зыҟашәҵо, дара зегь шәон, ҳаҳҭқәа зегьы ақырҭцәа ракәын ирҭшәонда. Уи, иҳәеит, саб ԥшьҩык аԥацәа имоуп, иҳәеит, сара, иҳәеит, ари аҩны са истәхоит, иҳәеит. Вадим иҩны са истәуп, саб суачастка аҟны аанда аԥысҟар, иҳәеит, ҳҩыџьагь ҳаиҭанеиаауагьы, иҳәеит, Џьынџьалаа рыҩны игоит, иҳәеит, ԥшьҩык ҳаҩнырҭак ҟалеит. Адунеи иҟан аԥсуаа, уеизгьы иҟалаӡом. Иҟаӡам, уи аԥсуаа ыҟаӡам, дара ус иҳәон, напыргәыҵак иҟоу аԥсуаа аскьыровец атракторала саархысыр, иҳәеит, иааҭынчхоит, иԥҳәыс даԥсуан убригь дара. Абриаҟара агәымцқьара рылан. Аибашьра ажәа зегь реиҳа ихьанҭоу, ибааԥсу ҳәа ус гәаанагара сымоуп. Нас Аԥсынтәыла аԥсуа милаҭ иқәынхоз ҳақәӡаара азыҳәан ақырҭуа гәымбыл дҳақәлеит, Аԥсны дақәлеит. Урҭ рхымҩаԥгашьа сара исҳәаанӡагьы ишәаҳахьазар акәхап, аха са сқыҭаҿ, Ҳтамшь ақыҭа, атехника ӷәӷәаӡаны иҳҭагылан ианалала, аҽны иалсыз рацәоуп. Уи нахыс ауха иалагӡан Тамшьаа ҳаҷкәынцәа, Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа ус ирацәаҩӡаны аҷкәынцәа Ҭамшь ацҳа аԥыржәеит. Атехника аӡы измыруа ҩаха-хаха Ҭамшь аԥшаҳәа иавахеит. Атехника ипылан аҳаблақәа ирылалеит, аныуаа рхәы ихалт. Сара Тамшь ацентраҿ сазааигәаны амшыни аулицеи рыбжьара сынхон. Ҳгәарабжьара ибжьалт. Ибааԥсу агыгшәыг иҟанамҵаз ҟарҵо иалагеит. Анхацәа ирылалт. Аҳәса дыргәаҟуан, сара сажәа сроуам, сара аҩнаҭа акәаҵырахь сзаанымхеит, аха схы сахаршәаауам. Сара сыла иабаз ақырҭцәа имҩаԥыргоз, сгәыла Иасан ҳәа Гогиа дыҟан. Иҩны инеит, иԥшәмақәа Ччбериа ԥҳа дтҟәарчалтәын. Иԥшәма дааркын, аҟәагә адәахьы дылган ашәшьыра днықәдыртәан, асқам аҿы лышьҭахь лнапқәа ҿаҳәаны, асолиарка лыҵаҭәаны амца лыцрарҵеит. Лхаҵа Тамшь дааркан, нас, жәахьанҭазар ҟалап аԥсышәала, абудка ҳәа ус сҳәо саҭамызт. Аргылара иҟаз акы дыныҩнаркын, ихацәа хырхит. Абри агәагьы ихацәа хырхит, уи изааргаз, иԥсы мцо, уа дыҩнажьны ауха шаанӡа адырҩаҽны еиҭа агырцәа ҳрыланхон ҳара. Сара сгәарабжьараҿ 80 ҭӡы-нхон, зоҩык ҳакәын аԥсуаа иҟаз, егьырҭ зегьы дара ракәын. Дызбаз аӡәы дрыманы, аҩныҟа дрыманы иааит. Убыс ибааԥсқәаз ҟарҵон. Ҳара ҳТамшь ақыҭаҿ 90 шықәса инарҭысхьаз Еникәа ҳәа Ччхалиа даҟан. Иԥшәма мықәтәын, иуанԥҳан, убригь убыс ақәра ду лыман. Аҩны иныҩнарцалан, амца ацраҵаны ирыблит. Рыҷкәын ишьапы хҵәаны адәахьы иҽыҵәахшәа даҟан, дырбеит. Иҷкәын днарган, амардуан аҵаҟа дыныҩнацалан, убригь убра дырблит. Абри захҭыс бааԥсқәа ҟарҵон, нас урҭ иахьнеиуаз аҩнаҭақәа рҿы, уи ара ателевизорла исҳәар изаҳауа, имҳәандаз ҳәа агәаанагара ауеит, урҭ рхы иаҭәарымшьоз егьыҟамызт. Гыгмыграс иҟоу зегь ҟарҵон, уи нас аибашьра еибашьроуп, ҳара ҳаҷкәынцәагьы рыԥсы иақәԥшны ақырҭуа дахьырбоз еигӡомызт, атанк иаҵалон, аха урҭ иҟарҵоз аҩыза ҳара ҳаҷкәынцәа рыхгьы иаҭәаршьомызт, дара ибааԥсыз аусқәа, ауаҩ ҷыла изымҳәауа, ибааԥсыз аусқәа мҩаԥыргон. Ҳаҩны анырбла ашьҭахь Џьгьарда ҳцеит ҳара. Џьгьарда ҳаан. Џьгьардагьы иаларыжьуа ианалага, Тҟәарчал ҳцеит. Схәыҷқәа сыман сгьежьуа, схынҳәуа, арахь сыҷкәын снахьеиқәшәан, арахь сныжьны арҭ рхала сзымбо санықәха, иҳашьҭып ҳҳәан, иандәықәҳҵеит. Иахьындәықәҳҵаз абри аҩыза ҳахьит. Смоҭацәеи сҭацеи сышьҭит. сыхьчап сҳәеит, аха изнымхеит, нан, абри ажәлар зегьы. Декабр 14 рзыҳәан саншьа иԥҳа дыҟан, убраҵәҟьа илцәылтәымкәа дыҟан, лыхшаз длыцын, саб Хәында иԥа дыҟан, Занҭариа Аслан иԥҳәыси иареи ыҟан, убригьы лцәылтәымкәа дыҟан, ԥҳәыс ганы ныжьны дааны шәақьқәа ааигәа дахьцоз, урҭ убра Анцупов дцан дицарҵаз схәыҷқәа ибоит ҳахьынҭаҳҵаз, даргьы зегьы лҟынтә исит. Аӡәгьы дҳазнымхеит. Абриоуп исхамышҭуа исымоу сара. Дунеихаан исхашҭуам, нан, сара сыла иабази схәыҷқәа сареи ҳаиқәшәашьеи. Сааҭки сааҭки ибхабгеит ҳәа аҳәара даара ицәгьоуп. Узхымго акоуп. Аибашьра. Ахәыҷқәа 16 шықәса ихыҵуан. Акры усҟан Шәача сыҟан сара, асумкақәа изаазгеит, ибӷа икуа, инапахьы икуа ашкол ахь дцон ашықәсан. Ҳахьымӡеит иаргьы саргьы. Егьи шаҟа ихыҵуаз? Егьи 2 шықәса ихыҵуан. Ҩба далган хԥа дырҭалон, почти можно сказать, 2 года, 2 года, да. Сҭаца 24 шықәса лхыҵуан. Аҩны инызкылаз сҭаца, егьырҭ хазы-хазы иҟақәаз ракәымкәан, аҩны исымаз сҭаца лоуп абас дахьыз аҩнытә исмоу аҭацәа. Аиа, егьырҭ рхы рынду дыркәыхшааит, зехьынџьара иахьеиԥш иҟоуп, аха абарҭ сыхьчоит ҳәа иахьсышьҭаз исзымыхьчеит. Ари еицәоу арыцҳара џьаргьы иҟамлац, са стәқәа рхала ракәӡам убраҵәҟьа, уа ааханы 20-ҩык рыблит. Уи ашьҭахь Лаҭа санцагьы избаз убригьы сзымхо сара. Самолиот ахькажьыз ирымаҭәа хәыҷқәа ҟәшәаны, наҟ-наҟ асакьа еизганы ирымаз иҭасҵеит. Итуфли аазгеит акы, еишьасҵаз избан убра. Даара ихымгара усуп, нан, убри хгашьа амам шьурҭ. Нас ақырҭцәа иҟарҵаз уи? Ақырҭцәа иҟарҵаз уи ҳаҩны рыблит, иҩны азыргеит, нас, маҷ ҟарҵама, ихысит, сыҷкәын знык дырхәит, ҩынтә дырхәит. Аурыс ҷкәын аӡә дыкны дырган, цәгьаԥсышьала иԥсы ҿаҳхит арахь. Абас гәмыгс иҟаз зегь ҳзыруит, иҳзырмуц ҳәа акгьы ыҟам, Тамшь ацентр аҟны ҳанхоз раԥхьа ҳа ҳауп изықәшәаз. Хашҭшьа шьурҭ иамам, адунеихаан хашҭшьа амам. Уцәазаргьы ԥхыӡ иубоит, хашҭшьа амаӡам, ула ианхгылалак цәгьала ицәгьоуп. Амза 14 сара сзын убыс иаанагоит, ганкахьала гәырӷьара мшын сызын, избанзар схәыҷы еиҳаб шықәсык ихыҵуан. Ганкахьала убри аҩыза ахҭыс ҟалеит. Минуҭқәак ааҵуан еиԥш, ацҳа ԥыржәеит амшь. Ахысыбжь акы ааметца еилалеит, ажәлар еилалеит, иҟалаз сзымдырӡеит, схәыҷы ԥшқа дыкны, схала сакәын убри аамҭа азыҳәан иҟаз, схәыҷы ԥшқа дыкны сахьцарыз сзымдыруа, убыс сгачамкны сшыҟаз, аибашьра иалагеит, ацҳа ԥыржәеит, беиха, бҽыҵәах ҳәа. Ашьҭахь аҷкәынцәа ацҳа ԥжәан ихалоз Рома Габлиа дыԥсхеит, рыцҳа, иԥсаҭа бзиахааит. Ирласны аҩнаҵаҟа шәцәыҵала, аҩнаҵаҟа шәцәыҵажәжә ҳәа убыс ҳаиҳәеит. Ус санхәа, санхәыԥҳа, ҳҭаацәа зегьы аҩнаҵаҟа ҳнеин ҳаҵагылеит. Убри аамҭа азыҳәан шәықәҵ наҟ, атанкқәа халоит, рыбжьы гоит рҳәан, агәаҩа ҳҽаҳҭан, сара хәыҷы ԥшқа дсыман, нас еиҭа исылымшо сыҟан, уиаҟара агәаҩа ҳаҽҭаҳажьын, ҳара ҳанахыс 3 километрак аҩӡаа рахь сган сынрыжьит. Уи нахыс, нас аибашьра цон, нас сыԥшәма Вова Нуа дицын, Аҩӡба Руслан ицын, Џьгьарда ицеит, Ҭоумышь ицеит, Кәтол ицеит, убыс ишыҟаз аамҭа азыҳәан сентиабр 16 аҽны Тамшь Ануа рхәы дыкны дыргеит ҳгәыла хаҵа Ануа Гришьеи иареи. Дыкны дшыргаз ҳара иҳаздырӡомызт, иахьа уажәраанӡагьы ҳзымдырыр ҟалан, убри аминуҭ азыҳәан сара сыԥшәма аԥхьаҟа дааиуан асԥшыхәра, абарҭ атанкқәа ҭыҵны ицама, имцама игәасҭоит ҳәа. Уара умцан, ақырҭцәа ари аибашьра иалагеит, ахысрақәа гоит, атанкқәа ааиуеит, акагь шәымаӡам, умцан ҳәа сӷьаҵәыӷьаҵәуа сышишьҭаз, бара амант халан сара схы дсыркӡом, абноуп, абна сҽасҭоит, иҟоу аположение баны сгьежьуеит ҳәа дыҩныҵит. Уаҳагьы дзымгьежьӡеит, иахьа уажәраанӡа дыбжьаӡны дыҟоуп. Убри нахысынгьы сабхәа дыркит. Қырҭцәа дыркит сабхәа, нас иҷкәын дыкны данырга изымычҳаит, аулица данылеит, игәы ԥжәеит, ихы ԥжәеит, аулица данылеит, абри дахьыҟоу џьара уск сзырҽеиуазар, дыҿганы иԥсы шҭоу дыҿганы дысзаагозар ҳәа дахьыҟаз сабхәа дыркит. 75 шықәса зхыҵуаз, нас ақыҭа аан пату зқәыз, дырҟәаҟәеит, ишакәым ала изныҟәеит, игәы ԥжәеит, ихы ԥжәеит, мышкы хәлаанӡа аҵеџь иҭитәон аӡы, аӡәы ӡы хьшәашәоуп иҳәон, аӡәы ӡы ҟәандоуп иҳәон, аӡәы ӡы ҽеим иҳәон, убыс аурысшәала уҳәозар, очень сильно издевались. далҵит, дыргеит. Ҳахьыҟаз Ҷаҷал днаргеит ахада, хычмазаҩ ааҩхан, Тҟәарчалҟа дыргеит. Иара убраҵәҟьа дыԥсит Тҟәарчал, сабхәа рыцҳа изымчҳакәан, даныԥсуаз убыс сеиҳәеит. Агьи иҷкәын дыԥсны дшааз издырӡомызт, избанзар цәгьала даныҟала ари дыкны дыргеит, уигь дыршьит, сабхәындагь, убыс ҳаҳаит аинформациа, абри сыԥшәма ихамҩа идырҟаҵоит Тамшь ҳәа. Сашьа ихамҩа идырҟаҵо, ну, амш иларго аҵкыс саргьы сцоит, дахьыҟоу ауаҩы дсышьҭуеит, деилыскаауеит ҳәа дшааз убригьы иҩны дыркит сабхәында. Дыркын, Очамчыра дыргеит. Очамчыра уигьы каамеҭла дырҟәаҟәеит, уара ужәла гыроуп, угабилаиоуп, ушԥаԥсуоу ҳәа ипаспорт иџьыба иҭан, аԥсуа ҳәа нас ҳаԥсацәоуп, аԥсуа ҳәа иҳамоуп. Уара амц ҳаужьоит рҳәан, уи дыршьит, ихы хырҵәеит, илақәа ҭырхит, даарган, Мыркәыла поворот аан дкарыжьит. Нас иара иабхәараа Кәтолтәиин. Убри Кәтол агыруа абри дибан, дидырит дахькажьыз, дыԥсны дахькажьыз. Нас Кәтолҟа адырра ҟаиҵеит, абасгьы, абасгьы ауп, абригь, абригь, абра абас ихәда хҵәаны ивараан ишьҭоуп, абригь абас ауп ҳәа. Нас иабхәа. Нас уаҟа имеибашьуаз ақырҭцәагьы аан, Кәтол стройка ду ицан, дрыман иаан, уи Кәтол даҳжит. Сабхәа Тҟәарчал даҳжит, уи Кәтол даҳжит. Аибашьра нынҵәа, нас рҩыџьагьы иааҳган, Тамшь аныуаа рхәы анышә иамаҳдеит. Убри аибашьра нынҵәаз ахҭысгьы сҳәарц сҭахуп абра ажәақәак. Акарта ааит рҳәеит Қарҭынтәи, абри Агабилаиа сыԥшәма изыҳәан, Қобалиаа рҳабла джуп, убра дышьны, убра джуп ҳәа, акарта ааит ҳәа ҳарҳәеит. Нас ари сабхәында заҵә дынханы дыҟоуп ду, ианиаҳа, нас Тамшьаа зегьы аӡәк еиԥш, уаа 20-ҩык дасу илшоз ала рбаҳақәа, рҵарканҭқәа кны, абри аинтерес кны ҳцароуп, абри уаҳа џьаргьы иӡбахә амҳәо ишԥаҟалеи ҳәан, ҳцеит Қобалиаа рҳабла сара схаҭагьы санхәыԥҳагь саргьы ҳаицны. Қобалиаа рҳабла ҳцеит, ажра иалагеит аҷкәынцәа, Тамшьаа рыҷкәынцәа, абыргцәагьы аҟан. Ажра иалагеит, нас усҟан аибашьра нҵәаз аамҭа азыҳәан уи аара машьынақәа абааз, Мыркәылатәи машьынак абас ибжьалан иааиуеит, аԥсуа ҷкәынак даанҿасын, иҟои ара иахьа ҳәа дҵааит. Абас Габилаиа ҷкәын аибашьраан икны иргаз абра джуп ҳәа ҳарҳәеит, ара аԥсуа Тамшьынтәи иааганы аԥсуа аӡәгьы дыжӡам, амц шәрымжьазаат ҳәа ҳарҳәеит. Нас сабхәында ус иҳәеит, сашьа аӡә дыбжьаӡит, егьигь дыршьит, ажәлар исыцугьы акрыхьра аҵкыс шәаҟәыҵ ҳәа сабхәында иҟәихит. Убри нахысны амни ануа иргаз иҷкәын Бесик, аибашьра ашьҭахь иԥсҭазаара иԥсахит рыцҳа, убри аминаҵхцәа анааи, аинтерес икит, убри аҭыԥ аҟны иҟоу убри абас акарта аарышьҭит ҳәа ҳәаны, уаа 20-ҩык ҳаман ҳцеит абра иҟои ҳәа. Аминаҵхцәа убра иақәшәартә, иаргьы ихы иақәиршәартә убра ихы ҟаиҵеит. Даҽа 3 метрак ҳнаскьазҭгьы, иҳәеит, 50 цыра амина ыҵырхит, шахматообразно амина ыҵан ҳәа. Убыс очевидец Бесик ануа рыцҳа абас иҳәеит. Абас ала иахьагьы уажәраанӡа сгәыӷуа, ҩыџьа аҷкәынцәа сымоуп, аибашьраан декабр 16 рзыҳәан Тҟәарчал дцауеит аҩбатәи, иахьа имиц дины ахԥатәи курс ахь доуп, егьи далгеит аҵара ду, еиҭа аспирантурахь иациҵеит. Сабхәа убыс сеиҳәеит даныԥсуаз. Бара, иҳәеит, аԥсуа ҭыԥҳа, аԥсуа қыҭа, Тҟәарчал иалиааз, апату ахьӡ ахьамоу иалиааз ауп, иҳәеит, сара сыԥсуеит, уаҳа акгьы сзааҵаӡом, аха, иҳәеит, абри бхәыҷы, иҳәеит, нас аҩнаҭа ду са сакәын иҟаз, сыҩнаҭа ду ашә бмыркын, сбыҳәоит ҳәа сеиҳәеит. Убри инамаданы саргьы шықәса 25 схыҵуан, иахьа уажәраанӡа Тамшь ануаа рхәы сынхоит. Аибашьра инцоз, аибашьра иналагаз, сара Аҟәа салахеит, ара сыҟан. Нас ацашьа смоуит, 19-нӡа, амза 19 зын шьапала дәықәлеит, сдәықәлеит. Кынҭ сышааиуаз, машьына ирацәаны иаауан сышьҭахьҟа, избеит. Атанк иҟан, егьырҭ уиаҟара ахьӡқәа сыздырам сара, БМП ма, егьи, ирацәан. Асолдаҭцәагьы, боевикцәагьы ирацәан, боевик, иахьӡу ақырҭцәа, ақырҭцәа иаауан. Иаауан Гурам иҩны аигәара, Гурам Чакәатаӡе иҩны аигәара сааит. Даргьы убри ааигәара инеин иаангылеит. Иаангылан, машьынақәа ирҭыҵын, зегьы ашҭа иҭалеит. Иҳәеит, иҟааит, аӡәы шәдәылҵ, егьит иҳәеит, аха аӡәгьы дыҟаӡамызт. Канистр ааҭиган аӡәы, иааҭиган, кругом абензин иақәиҵан, спичка иршәын, аҩны ирықәлеит. Нас избеит ари, аҩныҟа сааит. Ари аколонна ицон Цагер убра итәарц. Абрахь итәарц ицон зегьы, ирацәан, ирацәан. Абас верст бжьык аҟара аура иҟан. Аҩны сахьааз ԥыҭрак сыҟан, ҳаҟан ус ахәыҷқәагьы, Кәтолқәа Џьгьардаҟа иааицит. Ус амза 3 рзын, ноиабр мза, ажьҭаароума иахьӡу, ажьҭаара. Амзазын са сыҩны дыҟан Ануа Заабе, ауаҩы замана, ауаҩы хазына, абырг. Уа акрифон. Сҭаԥхында иҩны дыҟан, аха уа урҭ инықәҵа, иара уа дынхеит. Нас аҩны даауан, крифон, кырҿасҵон. Ус ҽынак ахысыбжьы саҳаит. Ашырҳәа акалаҭ аашьҭыхын, схы иҭасырпеит, аԥшь аазгошәа сыҷкәын аҟынтәи. Сдәықәлан санизар, ҩыџьа дара игылан, абас иахәаԥшуан, абас хы раҳаны иахәаԥшуан. Аҳәаҭра игылан, аҳәаҭра рааигәара деизҟьаӡа дышьҭан ауаҩы дыԥсны. Иааит ҽнак, егьи даҽа хҭысуп ари. Иааит ҽнак ҩыџьа, амла ҳакуеит рҳәеит. Анана, бааԥсы, сҳәан, кырҿоумҵан ухаҵазар. Исымоу егьи сҳәан, кырҿасҵеит. Кырҿасҵан, уажәшьҭа сабҳәароуп, иҳәеит, апартизанцәа иахьтәоу. Уара ишԥашәасҳәари, апартизанцәа, ана Ануархәы иқәтәоу џьушьома, шәанаџьалбеит, сҳәеит. Абра аҵлақәа ижәбома, сҳәеит, ҳара ҳашьҭахь абнароуп. Ҵлацыԥхьаӡа итәоуп дара, сҳәеит. Арахь шәаламлааит, абри ақыҭа шәаламлааит, сҳәеит, ҩныцыԥхьаӡа џьара ижьны убра ҵаҟа иҭатәоуп, сҳәеит, шәыршьуеит, шәаламлан, нана, сара шәысҭахуп, зноуп изысҳәо, сҳәеит, уи ахыс уахь имцаӡеит. Сыршәеит са стәала. Сзалымҵит сызлалҵуаз, алыгажә уа дыҟан, аҭакәажә уа дыҟан, аҭакәажәи алыгажәи урҭ, санхәеи сабхәеи, 100 шықәса дырҭан, убри аҭаҳмада аибашьра дуӡӡа ихганы дааны дыҟан. Уи иара иҭакәажә дызынмыжьит, аҭакәажә алыгажә дылзынмыжьит, урҭ сара исызынмыжьит, ҳаибарххо абасгьы. Сабхәагьы, сабхәа Чачхалиоуп, санхәа лыжәла Иуанԥҳауп, иуҳәаргьы ҟаломызт, аха исҳәеит. Ииуль 10 рзыҳәан ҳара ҳақәган ҳаргеит, апоезд товарняк аакылсын, уи аҩыза акино анакәын иахьызбахьаз, уаҳа егьсимбацызт. Абри адесант хыҵран ианаҟаз убысҟаны еиҭа адырра ҟарҵеит, шәцақәа, бхәыҷқәа быман бықәҵ, быршьуеит ҳәа. Аха шәзалҵӡомызт? Ҳзалҵӡомызт, ҳазлалҵуаз, ҳазалҵӡомызт. Аха убысҟан агырцәагьы егьигьы зегьы ықәыргон, зегьы ықәҵуан. Избанзар, усҟан наступление ҟалоит анырҳәа, адесант хыҵраны иҟалоит анырҳәа, ҳақәымҵрада ԥсыхәа анаҟамла, убысҟан агырцәа схы нарылакны схәыҷқәа сыман сықәҵит. Сара санықәҵ, схәыҷқәа 11, 12 шықәса рхыҵуан. 11, 11 шықәса рхыҵуан. Санхәеи сабхәеи рымгеит, сабхәа иҳәеит, анемец симшьит, иҳәеит, абарҭ сышԥаршьри, иҳәан, уи дымцеит, уи данымца, санхәагьы дымцаӡеит, ԥсаҭа шкәакәа. Аҩыџьагьы абензин нарықәырҭәан, ацәԥишька нарықәдыршәит. Урҭ рыбжьы ахьынӡанеиуаз ҳәа анирҳәо, уа нас зегьы ықәҵуазма, аурысцәагьы аанагеин, урҭ агырцәа инхаз, лыгажәи ҭакәажәи урҭ ирылакьысӡомызт, урҭгьы аамызт. Абас убырҭ аҩыџьагьы убас ирыблит, ԥсышьа цәгьа рыҭаны. Иахьа аӡәыр дыҟоума убри збаз, рыбжьы заҳаз? Урҭ збаз даҟан, аԥҳәыс даҟан, иахьагьы уи лоуп исазҳәаз, сара урҭ рыбжьгьы са исмаҳауаз, аха избазгьы даан, аха дыԥсхьеит убри аԥҳәысгьы, убригьы убыс ддыргәаҟны, убыс еиԥш ала цәгьала дыршьит, даан дыҟәаҟәаны, уигьы дыԥсра дыԥсыхәа лмамкәан, даан дыԥсит уигьы. Салҵаанӡа заҟантә иааз агәабзиара саргьы исауаа ду иаҳзылыԥхаз, ҳрымшьыкәан ҳанхеит, цәгьала сеидрума. зынра сыршьыр иаҳагьы еиӷьын, между прочим, убысҟантәи аамҭа азыҳәан убри агәаҟрақәа схызгеит. Ну, иарбанзаалакгьы сабхәараа рыҩны, акәасқьа дуи ҳара ҳаҩны, егьи зегь џьарак ҳаан, аха урҭ акы анымхаӡеит, хаҳәымзар акгьы анымхаӡеит. Аха даара ииашаны аплакат кыдуп, амна «Мы возродимся» ҳәа. Убыс еиԥш ала сыҿиеит еиҭа, Анцәа ду имчала схәыҷы дсыԥхеит, иашоуп акәымзар, егьырҭ схәыҷқәа инхаз рыхҩыкгьы аҵара дуқәа зегь рымоуп. Сабхәа 90 шықәса ихыҵуан, санхәа, уигьы 80 дреиҳан, дреиҳан, аиеи. Абарҭ иахьыршьыз, иахьырблыз, нас ари рыҷкәынгьы наҟ даан уи, аха уигьы, уи вообще инвалид труда был, ишьапы амаӡамызт, ишьапы. Инвалид второй группы, апенсиа иоуагьы ус акәын дшааз. Бара сбыкәыхшааит, даара исхашҭыз рацәоуп, зынӡакыснгьы. Сабхәа дышьны дырблызар, санхәа дышьны дырблызар, схәыҷқәа раб 42 шықәса ихыҵуан, уи дышьны иаразнакала дырблызар, дырблит, абра ибаҩқәа ҳахәшәеит, сара сыхәшәеит. Шәыԥшәма? Аиеи. Данбаршьи? 24 сентября дыршьит. Сентиабр 24. Сентиабр 24 рзыҳәан дыршьит, ибаҩқәа ракәу ашифер. Иарбан ианалагаз уи? Иналгоз, аибашьра аналгоз. Ианалгоз. Ианалгоз, аибашьра еилгеит 30, иара 24 рзын дыршьит. Агырцәа иҟаз убра ақыҭаҟны иҟақәаз убас роуп дызшьызгьы ҳәоуп ишыздыруа, убас ауп ишрыҳәо. Аҩны дырԥшьит, акәасқьа днаҵарыжьын, акәасқьагьы иаргьы неимгәабыл иргеит. Ҳанааи, ибаҩқәа абриаҟара сыхәшәеит, ибаҩу уи шифер ԥҽыху са исыздырӡом. Иани иаби рыԥсыбаҩ анышә ииҭарц дахьааиз дыршьит. Иара дыршьит. Аибашьра анцоз, амза 14 рзын сара Аҟәа саан, аусура саналга ашьҭахь, сашьак даан Ҭырқәтәылантәи, дгаблиан, убри асас дсыманы Тамшьҟа сҭаацәа рахь сцеит. Ҳахьнеиз аҽны, ҭаацәа астол дырхиеит, агәылацәа, ҳабла зегьы еизаны, асас дааит ҳәа ҳеигәырӷьаны астол ҳшахатәаз, ҵәыцақәак нырымкылацкәан, атанкқәа ҳажәлеит, авертолиотқәа ҳхалеит. Асас дҳаманы ҳахьцо ҳзымдыруа, ҳабла зегь ҳаҩит, ахысра ҟалеит, ирацәахеит, аҳәҳәара, аҟаара, сеидру. Ҳара, абарҭ атанкқәеи ҳареи, 800 метроуп иҳабжьоу ҳахьынхои. Кәтол аганахь амҩа ҳанылеит. Авертолиотқәа ҳхагьежьуа, ахәыҷқәа, агәылацәа хәыҷқәа зкыз ҟалеит, егьи ҟалеит, иҩуаз иҳавахысуан, иаҳа-иаҳа аибашьра иӷәӷәахо ианалага, ҳахысуа ҳалагеит, зны Џьгьарда ҳаҟан, зны Кәтол ҳаҟан, зны ахь Тамшьынӡагь ҳанааскьауаз аҟан, аха аҷкәынцәа анҳацәшәалак, ҳабла ҳалцан уахь Кәтолынӡа зны ҳанрыжьуан, зны Џьгьарда ҳанрыжьуан. 18 шықәса ҵит, аха схаҿы иаанхеит убри, нас, исцәыцәгьоуп аиҭаҳәарагьы. Уи сара нас Ҷлоу ҳнанагеит, уи аибашьра шьҭа аамыз ҵхьан, уа, значит, 20-ҩык ауаа џьарак ҳаицаан, аха аҳәса зегь дәықәырҵо ианалага, сара исмуцит, смацара сынхеит ахацәа рҿы. Исгәалашәоит, арҭ, нас сара ателехәаԥшраҿы аус зуан, сҩызцәа зегьы-зегь Гәдоуҭа инхеит. Аха исзаарыцҳауан, аишьак бзыҟаҵозар бааи ҳәа. Сгәалашәоит, сара абри аамза аҟара ҵхьан аибашьра, смацара сынхеит, саҳәшьагьы, саҳәшьцәагьы зегьы арахь идәықәаҳҵеит. Гәдоуҭа ацашьа ҟалоз, аха са исуӡомызт. Ну, салҵны сышԥацо, абра сашьцәа еибашьуеит, зегьы еибашьуеит, сызцом ҳәа. Схы рацәасшьон салҵны сцар. Исыздырам, иашазу, иашамзу, аха ганкахьалагь нас уашьцәа, уҭынхацәа урԥырхагазар акәхап, аҳәса ахьыргара рымам, ахәыҷқәа ахьыргара рымам, аха сара ус сгәы иаанагон, митә аҳәса ахәыҷқәа змоу алҵаат, сара нас иаҳа, нас ахәыҷы дызмам, ус сгәы иаанагон, анцәа иџьшьоуп ахәыҷы дышсымам, ҭаацәара сшаламлахьоу, абри ианызбалак, ахәыҷқәа рыман ианыҩуаз, ахәыҷқәа амала ианакуаз, абри аибашьра, нас афатә, ажәтә акгьы ианиумаз, ҩымз, хымз, ԥшьымз аҳа ҳнанагеит. Нас аибашьра шьҭа инҵәо ианалаго, шықәсык ашьҭахь, ари, нас ауаҩы излаҽикәабо, излаҽиӡәӡәогьы, урҭ зегьы аӡәӡәатәқәа зегьы ҳамҵәо ҳалагеит. Уи Тҟәарчал, нас иаҳа, нас Тҟәарчал иаҟаз ауаа аурысцәа рацәан, азын аурысцәа гуманитар цхыраара рзааргон, азын дара абарҭ, нас абри асапын-ҟырақәагьы ини афатә рызнаугар иҭнырԥсахлон. Зынӡа нас уа сахьааз хацәаны иаанхаз аҳәса зегьы андәықәырҵа, са исмуӡеит санынха. Ус исыӡбеит, абарҭ аҳәса ахьцо Тҟәарчал шьапыла саап саргьы, абри афатәқәа нас кәтаӷьума, агьиума исымоу ганы, еиҭныԥсахлан иаазгап ҳәа. Уаанӡагьы уаҳа сцалон, уа са сашьа зны дырхәит, агьит, агоспиталь аҟынӡа ҳцалон, ҳаалон шьапыла, нас уи ацара усгьы имариаӡамызт, уи нас ахы ахьымнеиуаз ҳакәшаны, абас абахәқәа рыла ҳцалон. Уи убыс мышкы зны еиҭах аҳәса срыццеит, уа џьармыкьа шәак аан, сапын-ҟырақәак егьи ини аазгап ҳәа. Ажәқәакгьы ини ҳаман, шәқәакгьы еизызгеит, кәтаӷьқәак еизызган исыман сцеит. Ала еиҭнаҳаԥсахлеит, нас егьи ини абарҭ сумка хәыҷыкгьы скын, ҭан, асапын-ҟырақәакгьы ҭан. Егьинда егьырҭ аҳәсагь саарзыԥшуа сышгылаз акәымкәа, абри ахҭыс сара сыдунеихаан, схәыҷқәа убри ирызҳауа иналагеит, рхы збаауа салагеит. Ахәыҷы дсыдгылан, абас акәыкәла хәыҷ кны дсыҳәон, абри акәыкәла ахә, илгәыдыҳәҳәала илкын, бзиагьы илбозар акәхарын лкәыкәла, аха абри аахәан, исфо сыҭ ҳәа. Уаҳа Тҟәарчалаа сымцаӡеит, са санааи инаркны ус исыӡбеит. Уаҳа џьаргьы сцаӡом ара, сыԥсыр еиҳа еиӷьуп, салҵӡом ҳәа. Абар 18 шықәса ҵуеит убри ахҭыс схаҿраҿын есымша исгәалашәо.